ben, e alore, anìn indevant cun cheste storie di Prometeo. E insome, o vin dit che di Efesto e jere une grandissime farie. Ah, sì, la farie, la farie. Infati, i vin di savê che chei che a vevin la farie, chei che a vevin il mestîr di chi si... Da ela e jere une grandissime farie, chê di Pinat, sì. Ah, sì? Eco, chei che a vevin il mestîr come Pinat, a vignivin clamâts ancje mestris. E chei che a vevin un grum di mestîr, a vignivin clamâts ancje mestris sore ducj i mestris. Mastro, cioè cheste capacitât propit, a jerin mestris, no jerin dome chei da lis elementârs, ma a vignivin considerâts mestris propit parcè che a savevin fâ il lôr lavôr. E su cheste cuestion i vin une storiute verementri biele che e à a ce fâ cul nestri Signôr e cun San Pieri e cuntun mestri sore ducj i mestris. Sì, parcè che il Signôr e San Pieri a lavin une volte ator pal Friûl e lavin a viodi cemût che si compuartavin i oms e i furlans in particolâr. E une dì a capitin apont in cheste farie, di chest fari, che al si crodeve di jessi il miôr di ducj, e che sore da la sô farie al veve scrit: mestri sore ducj i mestris. Bundì, mestri. Bundì. Bundì, mestri. Ah, ben, se no savês fevelâ, imparait. E parcè no? Cjalait ce che al è scrit là parsore e lu savarês. Ah, bundì, mestri sore ducj i mestris. Oh, cumò sì vin capît. Ce volêso? Jeri vignût a preâus di lassâmi lavorâ cualchi minût inte vuestre farie, no? Che o varès voie di dâ une buine soferade a un ciert capo vecjo e fruiât che o ai culì di fûr. Ma po daimal al capi che se tun bati di voli no us lu fâs tornâ come un pipin, vuê disbatiâmi. Graciis, ma o vês di savê che al è un lavôr di un gjenar gnûf e no crôt che vô saressis bon di cjatâ il dret tant facilmentri. No sarès bon? No. Par vuestre regule, chest nâs nol à bisugne di imparâ il mestîr di nissun, no sarès bon. Vuei propit viodi. Vuei viodi ce che savês fâ vô di biel. Aprofitaitsi pûr de fusine, dai imprescj, di dute la farie, animo, sù che al è dì. Il Signôr al prepare un biel boreâr inte fusine e al jemple di aghe il laip grant. Dopo al sbrisse fûr un moment e al torne a comparî menant pe man San Pieri. Ma un San Pieri cussì vecjon e cadent che al jere nome peleatis di lui. A lu cjace tal fûc, lu fâs diventâ ros menant il sfueiadut flât, i bute aduès cualchi çumele di sâl d'am. E cuant che al è ben infogât, cu lis tenaiis lu gjave fûr, i dà cun mani da lincuidin cuatri sunadis di chês dal maron. E par ultin, lu sclope dentri ta l'aghe dal laip, garant a ciò che al cjapi la tiempre. E li, in mieç al fum di chel buliment, ecoti che al salte fûr ridint San Pieri benedet, deventât zovin di 20 agns, fresc e biel come un garoful. Ringraziât il fari, i doi pelegrins, cence fâ altris peraulis, a si cjapin sù e van pe lôr strade. In pratiche, se no ai capît mâl, cioè il Signôr, doprant la farie dal mestri sore ducj i mestris, al fâs deventâ zovin San Pieri, che al jere vecjo decrepit. Ah, interessant. A viodi chê sorte di fature, il mestri sore ducj i mestris al restà mieç sbarlufît. Ma no stait miga a crodi, vedêt, che par chest al vedi metude vie, sì, la fê, cun chê ambizion che al veve, ce grandis robis. Cualuncue scjapin al sa fâ chest an. Anzit, cumò che mi impensi, o ai ca sù disore gno pari impotent sul liet, che nol pues nancje plui lâ. E no sarà mâl che cence pierdi timp i fasi ancje jo subite la vore. Dit e fat, al va sù adalt, al cjape so pari che al jere ridot nome un sac di vues e lu puarte a bas e lu fiche inte fusine. Il puar vecjo, dopo vê dât dôs tissudis cu lis gjambis, a si cuiete di colp, ma in veste di diventâ ros, a scomence a cisâ come une bore verde, cjo. Ma tu vûs capîle? Spiete mo cumò tu, bambin. I butà parsore une altre cosse di cjarbon e po jù ciertis tiradis di fol che a jemplarin dute la stanze di lusinis. Cuant che i parè il moment, lu sborfà di sâl d'am ben e no mâl e lu gjavà fûr cu lis tanaiis par batilu sul incuin. Ma i prins colps di mai, invezit di saldâsi, Il vecio al lè jù par tiere scjaveçât mieç par bande. Alore il mestri, che si inacuarzè di vêlu copât, a si metè in une disperazion tâl che no fos su lis strelis trê cuarts par butâsi vie, ma se non che, visantsi di ce che al veve viodût pôc prime, al implantà li çuts e verzons e dut strasamenât cui foi fûr dal cjâf, al tacà a cori daûr ai doi viandants e fat un bocon di strade, a ju cjapà, a ju cjapà. In pratiche, se no ai capît mâl, cioè, chest mestri sore ducj i mestris al à fat provâ il stes miracul dal Signôr, ma nol jere il Signôr. No. E al à fat un disastri, al à copât il pari. Uè, galantom, galantom! Ce us corial, mestri sore ducj i mestris? Ah, par l'amôr di Diu, tornait là di me, che forsit o sarès bon ancjemò di comedâ gno pari. Soi lât par soferâlu come che o vês fat vô, e invezit lu ai brusât e parât in doi. Vai là, vai là a cjase, che lu cjatarês vîf. Nome us visi che al sarà vieli come prime. E di ca indevant, no stait a lassâsi mai plui vignî tal cjâf che nissun altri artist nol puedi savê alc plui di vô. Miei la pôra, miei la pôra, miei la pôra, che lingòs. Par gjavâ un gri da tana, par gjavâ un gri da tana, al basta un fros. Ce che no fâs mâl, ce che no fâs mâl, ce che no fâs mâl ingrassa. Ce che al è plui grant dal bûs, ce che al è plui grant dal bûs, dal bûs nol passa. Si resta bocje suta, si resta bocje suta, si resta bocje suta, volê massa. L'è miei pescjâ un sbif, l'è miei pescjâ un sbif che na buiassa. A cjala cui voi daint, a cjala cui voi daint, cui voi daint no si fala. Ma al svuala che sul clap, ma al svuala che sul clap, che na farfala. E in pratiche, in pratiche, in chê dì stesse, il mestri sore ducj i mestris al para jù la iscrizion sore de puarte de farie e al so puest e 'nd tache une, une vore, une vore, une vore plui modeste che diseve: Ogni mês si fâs la lune, ogni dì si impare une. Se ducj a son mestris, nissun al è scuelâr. Sì. Ogni mat al pâr savi cuant che al tâs. Cui che al fîl nol fâs il grop al piert il pont. Cui che al va al mulin al si infarine. Cjacarâ cence pensâ al è come trai cence smirâ. Vabbè, alore, cui che al tocje il fûc al si brusa. Si brusa. Tu ti sêstu mai brusât cul fûc? Certo. Cul fûc d'amôr? Sì, sì. Ah. Talmentri tantis di chês voltis. Lui si è brusât cul fûc d'amôr. E cemût ti sêstu brusât? Fammi sintî. Mi soi, no cul rosmarin. No cul rosmarin, ma cul fûc d'amôr. Bon. Cui vuelial, cjamìn un pôc il sunai.